Biya Kamal ka Nur Online TV ke jan gwasan bana rwach ke pegadana paka yo ke jehre wich ke Ethiopia ke mendanan cha report ke jan gwasan men wo cha yo cha karib cha pegdien cha karib kenyam akan kononiam shan na check check this out kenyam ba continue ala price dung injera ka ki Ethiopia ke jan gwasan men tam take yode jandan ba kon check how much what is injera price in Ethiopia? Okay, let me google it. Okay. Ah, okay. Ngode akani take yo well waka yol dich bur la injera kel. Yo well waka yol dich. Dundo man shalat kejan gwaseme. Awa injera kejan gwaseme right kon awa take yo jandang jogude dich. Ala shi price ya ro de rep. Na mode kon gujide ala yo shika we wonyam. Ala kungwane we ka wonyam. Okay, chana nyogo jen ko mi kon ngaji no shi injera choro de rep ke kungwan choro de rep. Chana min guj ka market den tama ka bang pak $100 pak ye ka yodi ko chi yo chi go nyam dollar chi onyam dirham chi onyam shi euro chi onyam euro kon ngai kon ten kwala pak ala shi ni wan chi ga tol la yuri jam ngan tama a shilling ka bur ka pound South Sudanese pound sham ga ke dollar kan yotin ko ken a chana kula focus kam la roda makiti fi anta ko shi exchange rate ja wonyal ke ja wonyal wi mon ala kun wan me ja wonyal ja tok la na chuje lonka chon midi ti cho kel chon midi long anta ma kai Ethiopia ala $100 karwade te ke kinu wal die ja wo kinu wal bakel gwaza da ngai konno $100 te ke kit no well jen ngai ke mon tame ci yo ci yor nyok ci ka kinu wal di ki kinu wal bakel ala ko dollar karwade ganne magari gweje no telo cha kon cha bulon ko ga gambele cha kon cha bulon ko ka disa baba ko ramatal yo ba ngulel yo do tot to kwala duene ke ka jana wa ka mire ko ni yo ane de te ke yo na menyu jeno economy mi cha je yar jene shanen mi dan ka Nairobi ka Kenya me nyi na ga din queen economy ka rep ka ngwani ka cha ko ngwan cha bulon ne den content pin kon ci kon yo ci kon bulon mo ko mi je kon ke ci kon ngwan bulon ni ko mulaka liaj karwade rin ko pe liaj karwade liaj ci kon bulon ko ni ko kon ware mi kono kon ga mara ci kon e longa ko beje longa ta ma jen exchange rate dana to okay mu kono gwazo me ala exchange rate ka ta dana pa eno ga je gwazo me ka beje lar ya gwa let me go CBE exchange ko gor kon le muto okay ko bu kono ko ngaji no ken yo par ke yodi ki ngum le rodo mo ko tana quick ken mandan le rode gor je bana je ngaji gwa ala commercial bank of Ethiopia ka August 2 chermi jen wala chicken yo chicken kare ala dollar kel te ga yodo jen badak wide diok bir dollar kel la dollar kel te jen badak wide diok bir chicken lar no gwas me ka August commercial bank of Ethiopia exchange rate applicable for Friday August 2 2024 which is right now 17 hours ago jen ku kana pozo an exchange rate so chi pag yone shone al me beje long an o dere al kel dere wajin badda gude diok real dollar ba wajin badda gude diok bir alo antama te $100 bir te ka $100 te ka 15 ki $16 oh ya gore jagara tong mi te jega ito te jeg na me chimo gwa jega okay chan nyo jega mo dien ni bi nganje no en rate jana mon chala ri mon no $100 either take a $15,000 $15,000 bir ki take a 16,000 bir so gweje gwa kungwan bo ni ala tama ka cho ni ala tama so beja chana jamin gweje gwa beja